ताबीरिबा ख्वाई पुमनमकपु इकाई खुमनबा उच्चबगा लोइनना दिनेश मोइरांग स्टोरी टाइम गी माइकईदगी अहानबमक्तदा नोलुकना खुरुमजरी चैनल असेबु नुंसिबिदुना सपोर्ट तौबियु चानबिदुना लाइक शेयर सब्सक्राइब तौबिबगा लोइनना बेल बटन आइकॉन अदुसु ऑन तौबिरमु मसिना चैनल असिगे अनोबु वरिसिंग थागलकपा मतमदा अदोमगी फोनदा नोटिफिकेशन लाक्नबगिदमक्तनी ngasi mayamgidamang ngayhak awa pothananabagidamag anobu wari ama puduna lakchari haibo wari asi lokta khorjai luk manipurgi lokta khol che phongdagi lokhatchabani haujuk mayam taminarasi buda khwairakpamgi ani subalanjaugi saithengdagi hingaurabi aboki likhidraba wari नुमितो इंग्लिशिंग अनिगा तारा तरेत दिसंबर थागी तांग तारा मंगान बिष्णुपुर जिला की मोरंग सब डिवीजन की मखाद लेबा थमना पुक्पी खुंगंग नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन की गुमथोंग खुइरिंग चत्तुना ई पाउ खोमजिन बगी थबक मतेंग पांगननबा चटमिनरमी मरुप रेखुपलरगा लोइना कोम जाति ओइरबसु मैतेलोन फजना ngangi हौना लोन चट मसक खंगना मैतै खुलकता ई पाउ खोंगतपा संखोन है युमथोंग खरा मरमदोम तौजाहुबा ngamnanaba चटमिनरबा मटुंग अहल ओइरबी अबोक्का थेंगनरमी युमथोंग अमदा सही याम सिलक्लबा अबोकना मसा खिंगना लूना लेरंबदु उबदा खोंग थांदोक्तुना चटपा ngamlamde पुकनिंगदा अबोक्की हौख्रबा नुंगसीरबा अकीबा नुंगारबा वरी कया तानिंगबगी इहुलना थुमलक्लमी खंगनिंगबा तानिंगबगी इहुलना वरी सानबा हौरक्लमी अनि सुबलंजावगे मरमदा वरी खरा तारे मखा सांगथना तानिंगली हंगनिंगली मतम नदी थेंजिलक्लबदा मखा ताना ताजबा लाक्चकीगे हाइबगी थाजबा पीरबा मतुंगदा युमलोमदा हलक्खी हिरमसगी मरमदा नोंमतसु खंथबा ngamखिदे वरी से काउखी सांगलबा मतम कया वरी सिंग मखा ताना मपुंग फाना ताबा लाक्चकीगे थाजबा पीरंबा काउखी नोंमदगी चयोल थखाई थबुम येनिंगथा नकेंथा हौखी मथंग मथंग सही कया अबोकपु काउखी निंगसिंगलुद्रे मतम कुइना खनखिबनी मतमदुददी मियामना पाक सन्ना ताखिरबा वरी ओइजरबसु लैकाय अमदा थोकपदा अवाबा ओइगदबा थोअनिंगदबा थौदोक कयाना अवाबा पीरिबा चैथेंग फंगलबा इमुंगी वरीना थवाई ताना वरी मखा तानिंगबगी पुकनिंग सिंगसिनबगी इहुलना थल्लबा वरी ओइगनी सही अहुंगी मतुंगदा नोंमा अबोकना थोंगालोमदगी संगलक्की मैथोंग मका लामना हराउ मखुट लई थंबाल चबुल अमा पाइदुना पुंगौ फनेक सेट अपाबा लंगजम इनफी इंदुना नोक्तुना नोमौ नोमौ चंगलकपा उबदा अंगकपगा लोइनना पाखतलमी थाजब पिरंबा काउखिबा चटखिदबा पुमनमक तौहिदबा असोइबा अरानबनी खन्ना इराल याजुखी अबोकि मनाक्ता चटखिद्रबा मतुंग हौजिकना अबोकना लाक्ली ऐगी युमदा इराल कोकपीनबा हाइजरगा अबोकि वरी लोइना तारगी थौरांगली यामना नुंगसिबा अचंबा ngasi chagadoriba ayukki chaklen asigi akhannaba mithunglen oibinaba haijabada yabiduna harau harauna yamna hauna nungsina nga thongduna chaminaba loirabada potha pothana abokna wari liba hauраklami sahi marifu tara tare suri abokna hairaklami haukiba thaudok sing ningsingduna liraklami पावन लौटाक इमादगी उबदा हाउरनी खनगदवा पेंबा अनि खक पुदुना अयुक्ता लाक्लमी पेंबादु थोंगनबा कोन थाउ करिसु लेरमदे पेंबागी महाउदी काउद्री लैटोनसुदा चुसिंदुना लैरी ngasisu साखिदबा कुइरबसु निंगसिंगली अकोइबदु लैदुना येंगलुबदा योट मचेत मपाक मयाइदा कुलप तौबा पेंबा थोंबा यागदबा लानगी अरेम अखाक मरक्तुदा तान चाना फंगलमी मतमदुदा सही कुल्लोमगी इंखलक्लिबी नुपी मचानी इसिंग यामना हापतना यामना कंगना मफमदुदगी अकंग फुमदी कंग अमदी तौगी मैरी तपना थादुना संखोना थोंगलमी इमुंग मी पुमनमक यामना हाउना थवाई हराउना चारमी अदुक हाउखिबा मथेल काउबा ngamde मसिना पुंसिगी अहाव मथेल ओइख्रमाली ngasisu haujiksu mahaudu kaudri ningsingli मधु तसेंगना अंगक थौदोकनी निंगसिंगदुना अदुमक लेहौरगदबा मोइरांग टोरेलना लौटाक इमादा इचिनफम खोंनुंग मपाल पाटपानगा ताइनबा मफमदा थवाई हिंगनबा लांजेलकपा संग मचा चामरोम लेरमी अंगौबगी लानमी ममित लाउबा तुपी उपा मारोलोन बसिंगना खुल खुल सिंगदा लैबा मंदोप युमकई मई थाबना
ꯀꯥꯡꯉꯥꯎꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯄꯥꯟ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯛ ꯃꯤꯆꯥꯟ ꯄꯤꯖ ꯄꯤꯊꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯣꯛ ꯊꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯐꯧꯆꯦꯡ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯊꯥꯎ ꯍꯩꯗꯨꯅ ꯍꯣꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯞ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯐꯧ ꯏ ꯋꯥ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄꯒꯤ ꯀꯥꯊꯦꯛꯂꯕ ꯃꯅꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯩꯈꯨꯁꯤꯡꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯆꯦꯟꯕꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯁꯪ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯊꯪꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯈꯨꯜ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯖꯦꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯋꯥꯏꯔꯝ ꯁꯟ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯩ ꯊꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯩꯈꯨ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯀꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯄꯨ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯪꯒꯣꯜꯁꯤꯡꯗ ꯃꯄꯤ ꯀꯥꯏꯅꯔꯕ ꯁꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤ꯫ ꯈꯣꯟꯊꯥꯡ ꯌꯩꯔꯤ ꯄꯠꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯖꯤꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯅꯤꯜꯂꯔꯤ꯫ ꯁꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯔꯤꯛ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯥꯂꯪꯕꯒ ꯏꯔꯣꯏꯅꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯧꯑꯣꯏꯗꯕꯒꯨꯝ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯕꯨ ꯁꯨꯝꯍꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯏꯊꯤꯡ ꯊꯅꯥꯄꯣꯛꯄꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯊꯅꯥꯄꯣꯛꯄꯤ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯕꯣꯝ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯖꯦꯟꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯟꯖꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯈꯟꯊꯔꯨꯕꯗ ꯆꯤꯡꯅꯗꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯣꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯟꯖꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯁꯦꯠꯂꯤ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅ ꯐꯤꯖꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯈꯔ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯏꯃꯥꯔꯣꯝꯗ ꯆꯤꯡꯈꯩꯗ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯆꯧꯀꯤꯗꯥꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯔꯥꯛꯄꯝ ꯀꯦꯁꯣꯒꯤ ꯁꯪ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯅ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯊꯥꯅꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯥꯃ ꯑꯃꯨꯕꯅ ꯁꯅꯥꯕꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯣꯔꯐꯨ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯜꯂꯨꯅꯤ꯫ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤꯔꯣꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯟꯖꯦꯜꯂꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ꯫ ꯏꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯄ ꯏꯅꯧ ꯅꯧꯕ ꯂꯥꯟꯖꯦꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯂꯣꯠꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯪ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕꯗꯨ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯟ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯜꯒꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡꯅ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯍꯜꯂꯕ ꯈꯥꯡꯉꯝꯗꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯂꯕ ꯑꯋꯥꯕꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯕꯅ ꯑꯀꯪꯕ ꯐꯨꯝꯗꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ꯫ ꯆꯐꯨꯗꯤ ꯊꯥꯡꯊꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯝꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯦꯡꯕꯥ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯍꯜ ꯏꯅꯥꯎꯕꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯀꯪ ꯑꯀꯪꯕ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯤꯞꯂꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡ ꯌꯥꯏꯃ ꯍꯥꯎꯕꯅ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯝꯕꯥꯜꯖꯥꯎ ꯄꯣꯅꯕ ꯅꯥꯍꯣꯡ ꯐꯤ ꯄꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯝꯕꯒꯤ ꯅꯣꯟꯊꯕꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯍꯧꯕ ꯄꯣꯈꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯅ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯟꯈꯤꯕꯔꯥ ꯏꯁꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯟꯈꯤꯕꯔꯥ ꯏꯊꯛꯇ ꯕꯣꯝꯅ ꯄꯣꯈꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯔꯥ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯣꯏ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯜ ꯀꯦꯁꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯪ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯕꯣꯝ ꯑꯃ ꯄꯣꯈꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯃꯝ ꯃꯝꯈꯤ꯫ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯈꯟꯐꯝ ꯈꯪꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯆꯩꯅꯥ ꯏꯪꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯆꯍꯤ 12 ꯁꯨꯔꯕ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯏ ꯃꯤꯠ ꯅꯪꯒꯜ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯛ ꯏꯅ ꯄꯨꯡꯂꯨꯞ ꯂꯨꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯄꯤꯅ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯞꯇ ꯀꯟꯅ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯁꯥ ꯍꯤꯡꯖꯅꯕ ꯆꯦꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯅ "ꯏꯆꯦ ꯁꯤꯔꯦ, ꯏꯆꯦ ꯁꯤꯔꯦ, ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ" ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯆꯠꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯨꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯅ "ꯏꯆꯦ ꯁꯤꯔꯦ, ꯏꯆꯦ ꯁꯤꯔꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯀꯪ ꯐꯨꯝꯗꯤ ꯑꯀꯪꯕ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯕꯣꯝꯅ ꯄꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯏ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯆꯣꯛꯊꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯕꯨ ꯆꯤꯡꯕꯣꯏ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄꯣꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯜ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯣꯝ ꯀꯥꯞꯂꯛꯄꯁꯨ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅꯗꯦ꯫ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯕꯁꯤꯡꯅ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯣꯛꯊꯛꯇ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯂꯥꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯈꯔꯅ ꯍꯤꯗ ꯂꯥꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯈꯟꯈꯤ ꯕꯣꯝꯅ ꯄꯥꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯗꯤ ꯍꯤꯡꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯀꯥꯏ ꯏꯀꯤ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯐꯅꯦꯛ ꯉꯛꯇ
machin ani chetna kiduna yechille warasu wana apikpa ipana saugatuna wana turel khonungda kumduna anthoknaba hotnabagi lanthengdudi angakpani akibagi masakni turel khonungi mayaida irep thumle irak nagadra mi pairakpa mi kupta khubina pukta kanna paisillaga nungsa sor thinglaga sapu kanna inkalakpada irep phangba khonung thengnaduna wana ipabu hana torbana thangatle ipana muk singhatuna turel wangmada sang masa singda lanjenariba singna changlakpa yaroi thingle ipana kappa matau bom pandona phibam soksilliba matau machin mokpa animakna yengamdaduna akang bakang phumdi khara khomjinduna tumpham sembiduna isin ipabu tumhanbiri ipadi wabanara khangdi tabaga tumthakre ipadi makokta khara soi numidangda mironbi makum matha surabi ngasi hayeng khangrabi imana hawbabu poduna thirakpaga thengnari khuda bomna panbadagi matat talba hawbagi khuda imana phina yechilladuna pusin biraklami punna ahingdu laiminare ahingdu yamna kapki ising kharadang piu ising likla amat orabasu thaksage haina lawba makhai lawramlaga wara male tengtha na he kho ngamnamak takidri lawbagi sakti loikhra male tum khraboi khalui adubu amuk haugalakkhidre matam suppagi oina pothakhre masa lengam sangamdraba imana thawai yawdraba ipabu poduna amuk torel wangmada lehoba lanjen sangmacha aduda puraklami mafamduda ngarang bom pokhai kiba mikuptuda laikhidraba apokpa khoirakpam thaurani sabi sahi humpu ibungerani sahi kulhumdoi ima ahalna pokpa sahi lenga oiba ibung inaubi thawai yawdraba haksang singna ahing suppa yata aduna leiba mafamduda punna thamlami imadu kari oiramgani kayam waramgani thamoi kairamgani maichakna saktheklamgadra thamoi nungda kainabagi nungsiraba mapuroiba amadi machasing wakhalna lamba phangki makhoi ahumgi mathau mangam pangthokkhre miyam changduna khungang amada thokpada khangduna leiba ngamloidaba chaina kaya pigadaba thaudok mayamsi imungsida thoklabada kari oiramgani awabagi warisi matamdudadi tamthiraba bom pokhai hanbana soanba yenghaidraba khangamdraba thaudok-sing ithing khulendagi khoirakpam nongyaina ichin upa amadi imabu launamagidamak hida laklami ithing khulenda leiduna phamungda yataduna lerami matamduda Japan nupa ama nupi amaga sakhangnarami hi honduna nga phaba yenghanduna sanaminarami bom pokhaibada asokpa leire paudam lubadagi Japan gi doctor moirang kangladagi laklami matamdu bom pokhai graba matung pung kunga taruk lomgi matungdani I leptana taduna phidum namduna khangduna leiba matamni haksang sokthare kochu tai phet tare I thangdre musin musilakle samsu maina loina chakre maisu bongi mairi macet na panbadagi kangsilaba I matum singdu chamba horaklami Japan gi doctor sina ising asaba lupla duna haksang si nanthoktuna sengdoklami oi thangba puksep tagi khoi yowa phawba hingna photlami yetungi matona asokpada hanjin thinduna photpagi chaina khangki sugat tuna wana sor thingduna khangki langsingbagi chaina kho hingningbagi asada mayang imphaldagi hida laktuna wa churup laloli tik tauba Japan lanmiga pau phawna bangamba nupa amana pau phawna hallami doctor na numit khudingi chak tum ama laphoi ama amadi sangong khujai ama chan thaknaba pautak piramlaga hayeng matam asimaktada lakani hairamlaga chatkre pothare ihing na hingi manam kokre nungai na pothakhiba khanghode nonganbada ima angang unare numittuda angang dusu laikhidre bhongi ahoba makolnara natraga khangamdaba tujunglaba thoaningdaba kaya mitmangda mathang thoglakpa thaudok singdugi maichakna chakthekhrabara imagi thamoi lan kiduna chelaba lan gi saithengna maithakta thangattuna khangthakta ngauriba ahing bangana chonglaga achak mainungda tai haibaduga manaraba thaudok singni kangomlaroidaba thaudok tugi chaina koktri hojiksu
ꯊꯥ 5 ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯇꯨꯝ ꯑꯃ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯐꯣꯏ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯌꯦꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯂꯨ ꯀꯣꯛꯄꯗ ꯁꯔꯨꯗ ꯎꯟꯁꯥꯅ ꯀꯨꯞꯄ ꯌꯥꯒꯪꯂꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯃꯤꯅ ꯀꯤꯅꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯉꯥꯔꯤ ꯂꯧꯕ ꯍꯦꯟꯇꯥꯛ ꯉꯧꯕ ꯌꯦꯅꯥ ꯁꯤꯡꯖꯨꯗ ꯉꯥꯆꯤꯡ ꯉꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯕ ꯎꯕꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯏꯗꯣꯝ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯤꯟ ꯌꯣꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯎꯗꯨ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯈꯤꯗꯤ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯆꯝꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯝ ꯁꯥꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯨꯠꯂꯝꯂꯕ ꯆꯩꯔꯨꯡ ꯇꯣꯡꯁꯥꯅ ꯃꯦꯟꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯉꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏ ꯊꯥꯡꯂꯕ ꯈꯖꯥꯏ ꯎꯕꯗ ꯑꯁꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯏꯅꯣꯠ ꯀꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯁꯥ ꯇꯧꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯍꯤ 4ꯔꯣꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯊꯤꯡ ꯊꯝꯅꯥꯄꯣꯛꯄꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯏꯀꯨꯕꯣꯛ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯊꯦꯝ ꯆꯥꯎꯕꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯍꯤ 2 ꯂꯩꯔꯒ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯀꯩꯅꯥꯍꯜ ꯄꯣꯛꯏ ꯃꯊꯪ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ 9 ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ 2 ꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯗꯤꯕ꯭ꯔꯨꯒꯔꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯈꯤ ꯚꯣꯡꯒꯤ ꯃꯩꯅꯥ ꯃꯆꯦꯠꯁꯤꯡ ꯗꯥꯛꯇꯔꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯊꯤ ꯅꯣꯡꯃꯪꯕꯗ ꯆꯤꯛꯄ ꯅꯥꯕ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯨ ꯐꯈ꯭ꯔꯕꯒꯨꯝ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯚꯣꯡꯒꯤ ꯃꯅꯝꯗꯨ ꯅꯝꯂꯛꯄ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯌꯥꯎꯏ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯈꯤ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯃꯤꯠ ꯎꯈꯤꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯂꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯣꯛꯄ ꯊꯥ 3ꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯍꯤꯗ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯁꯦꯟꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯌꯥꯏꯀꯣꯜ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯏꯊꯤꯡ ꯈꯨꯂꯦꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯌꯦꯅꯥ ꯍꯩꯀꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯁꯦꯟꯗ꯭ꯔꯥ ꯏꯌꯥꯏꯀꯣꯟꯗ ꯏꯔꯥꯛꯅꯕꯗ ꯑꯅꯛꯄꯗ ꯉꯥ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯀꯟꯕꯤꯈꯤꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ 10ꯅꯤꯔꯣꯝ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯃ꯭ꯔꯤꯇ ꯊꯛꯇꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯠꯇꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥꯒꯤ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯈꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯡꯊꯥꯗ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯈꯔ ꯇꯩꯕ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯊꯨꯝꯃꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯕ ꯂꯥꯎꯈꯤ ꯍꯥꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯉꯟꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕꯁꯤ ꯈꯥꯡꯕꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯝꯒꯅꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯁꯛꯄꯤ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯂꯩꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯉꯟꯅ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯕ ꯊꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯇꯅꯧꯔꯕꯤ ꯅꯋꯥꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯅꯣ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯄꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯊꯥ 3ꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯄꯤꯁꯛ ꯑꯃꯗ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯏꯒꯣꯟꯗ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯃꯤꯠꯁꯤ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯁꯦꯟꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯌꯥꯏꯀꯣꯜ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯍꯣꯟꯕꯁꯤꯡꯅ ꯉꯝꯖꯕ ꯈꯔꯗꯪ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯈꯨꯖꯣꯛ 3ꯗꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯠꯆꯕ ꯆꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯤ ꯊꯥꯖꯅꯕꯗ ꯀꯪꯐꯥꯜꯗ ꯆꯠꯄ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩ ꯂꯩ ꯃꯩꯔꯥ ꯑꯀꯠꯁꯦꯜ ꯀꯠꯄ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯝꯖꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯅꯥ 3ꯗꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕꯗꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯀꯥꯎ ꯄꯔꯩ ꯆꯟꯈꯤꯕꯅ ꯊꯧꯅꯤꯖꯕ ꯇꯧꯔꯝꯗꯅ ꯍꯤꯗ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯊꯧꯅꯤꯔꯝꯗꯕꯒꯤ ꯏꯙꯧꯅ ꯈꯪꯖꯁꯅꯨ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯌꯥꯏꯐꯔꯕꯅꯤ ꯏꯙꯧꯕꯨ ꯊꯧꯅꯤꯖꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯕ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯃꯤꯠꯀꯤꯗꯃꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯕ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯎꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯄꯨꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯄꯤꯈꯝꯅꯈꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯍꯟꯕꯤꯔꯝꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯔꯤ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯛꯈꯤꯕꯤ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯒꯤ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯂꯤꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯂꯤꯊꯣꯛꯂꯝꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯃꯩꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈꯌꯥꯠꯇꯒꯤ ꯁꯤꯡꯅꯤꯡ ꯆꯤꯠꯇ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯕꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯇꯥꯕꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯇꯝꯍꯧꯗꯕꯅ ꯂꯣꯏꯁꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕꯁꯤꯡꯗ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯒꯅꯤ ꯈꯟꯈꯤꯗꯦ ꯏꯁꯨꯒ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯂꯤꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯅ ꯊꯨꯝꯃꯠꯈꯤ ꯄꯨꯕꯤꯅꯕ ꯊꯤꯟꯕꯤꯅꯕ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯁꯦꯟꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯏꯊꯤꯡ ꯈꯨꯂꯦꯟꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯕ ꯐꯪꯖꯕ ꯄꯦꯜꯂꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛ 2ꯗ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯏꯒꯣꯟꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯊꯨꯝꯃꯠꯂꯕ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯅ ꯂꯪꯅ ꯉꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯤꯊꯣꯛꯂꯤ ꯈꯟꯖꯕꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯕꯣꯛꯁꯤ
Abuki wari asibu langi wari ibiriba singna thijinbiduna lamangdong singdongdagi moirangda leiba Japan gilan mi tengol tamna kawlakpa angoba mamit lawba yot ki tupi uppa Angres sipai singna kablak ki babom matam mafam lepi baga loinana wari sibu sakang binaba pukning singsinjari loinana iboki mabung khoirakpam biduna pokpi ramba machanupi kumari mani macha amadi mafam marang khangdana koichat chattuna laikhraba ibungi machanupi baigana poklamba machanupa ani makhoi ahumgi yum amatang sabiduna yumbanduna nungaina hingjanaba lambi amatang sembiramlabadi sirabasu yare khanjariba abokne abokki sahi matang sidabu kari pangthokpa ngamlugani thagai sengna abokpu nungsibagi ihul amatang adonggi thamoida poan mangamlabadi warisi paudam jabagi mahi oijage ahanba oina langi saithengdagi hingaurabi abokki warisi inaba hotnabada yamna waki paudamnabagi niti niyom ngakna iba ngamdabagi awatpa tamsingadaba kayadi leiri paudam janingbagi ihulna kan khibana abokna hinglingaida paudam jagi khanjaduna hatu hatu paudam jabagi ion iran khibik ngakpinaba thawni jari abokna ahal osilakpa abokna libibada pukning changna tahodaba chittauba khibik irani anisba lanjawga mari leinana thabak tawriba malemni tongan balaibakta lup loisang amadi lanai miyoi pumnamaki mityeng amadi minungsigi thawjal ni jari Anisba lanjawgi leibak thiba thodok kayadagi mapugi thawjaldagi kubiduna hojik hinglibi thana pokpi awang leikaida leibi abok moirangthem dabi debigi maramda khangningba unaningba minungsi utpiningba leirabadi pau pibirau mapuna thawjal kubiba oisanu khwai pumnamakpu amuka hanna Dinesh Moirang Story Time gi maikaidagi wari asibu hawbadagi loiba phawba tabibagidamak ikai khumnaba utchari athuba matamda anabu wari amuk puduna laksagi ngasigi oinadi mayamdagi kainabagi athang nizari pinabirasi